Раҫҫей чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин патшалӑх пушар надзорне йӗркеленӗренпе 95 ҫул ҫитрӗ. Хӑйсен тивӗҫне унта ӗҫлекенсем яваплӑха туйса пурнӑҫлаҫҫӗ. Хӗрлӗ автан ташланӑ тӗслӗх шучӗ Чӑваш Енре ҫулсерен чакса пырать. Ҫакна Чӑваш патшалӑх филармонине пушар надзорӗнче ӗҫлекенсемпе ветерансене саламлама пухӑннӑ уявра та палӑртрӗҫ. Тӗплӗнрех Диана Иванова каласа кӑтартать. Вут-кӑвара сӳнтерме мар, унтан асӑрханма ҫӑмӑлтарах. Ҫакна тӗпе хума ыйтаҫҫӗ пушар надзорӗнче тӑракансем. Вӗсем пушар ан тухтӑр тесе тимлеҫҫӗ. Халӑха хӑрушсӑрлӑх йӗркисене аса илтерес тесе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Шкулсенче ачасемпе тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ. Эсир туса пыракан ӗҫ питӗ кирлӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пушара хирӗҫ кӗрешекенсене уяв ячӗпе саламланӑ май. Уйрӑмах тӑрӑшуллисене, ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунисене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Валерий Зеленин иртнӗ ҫулпа танлаштарсан пушарсен шучӗ 11%, вилекенсен 33% чакнине палӑртрӗ. Асӑрхаттару ӗҫӗн усси куҫкӗрет. Елчӗк районӗнче сакӑр пушар пулса иртнӗ. Вӑл пӗлтӗрхипе ҫулпа танлаштарсан ултӑ пушар сахалтарах. Вӗсен хушшинче пушарта сусӑрланни пӗр ҫын пулнӑ. Уйрӑмах пушарсем тухаҫҫӗ килти ял хуҫалӑх территорийӗсенче. Вӗсенчен нумайӑшӗсем те кӑмакасемпе тӗрӗс мар усӑ курнипе е юсавсӑр кӑмакасемпе усӑ курнипе тата килти хуҫалӑхри электропроводкӑсене тӗрӗс мар усӑ курнипе тата электропроводкӑсене вӑхӑтла юсаса тӑманнипе ҫынсем хӑйсем килтен тухса кайнӑ чухне килти бытовой электроприбор тепӗр эпир вӗсене пӑрахса хӑвараҫҫӗ. Вӗсене пула пирӗн пушарсем тухаҫҫӗ. Тата тепӗр тӗп пушар сӑлтавӗсене калас пулсан вӑл килти хуҫалӑхсен ҫынсем вут-ҫулӑмпа асӑрханусӑр пулнипе, вӑл сигарет туртнипе тата кӑвайт чӗртнипе пулаҫҫӗ. Паянхи кун республикӑри патшалӑх пушар надзорӗнче 107 инспектор ӗҫлет. Вӗсем пурте ҫирӗп, спортпа туслӑ. Ҫакна штанга ҫӗклес енӗпе иртнӗ ӑмӑртура та ҫирӗплетрӗҫ. Кӑҫал ӑна пӗрремӗш хут йӗркелерӗҫ. Пушар тата йӗрке хуралӗсенче ҫӑлав службинче тӑракан 66 ҫын 55, 75, 100 кило таякан виҫӗ категорийӗсенче тупӑшрӗҫ. Спортсменсене пушар хуралӗн ветеранӗ Владимир Шуряков саламларӗ. Вӑл кире пуканӗ йӑтса тӗнче, Европа, Раҫҫей, республика шайӗнчи ӑмӑртусенче пӗрре мар чемпион ята тивӗҫнӗ. Ун ячӗ Гиннес рекорчӗсен кӗнекинче те ҫырӑннӑ. Эпӗ ҫур сехет хушшинче 651 раз йӑтса ҫавӑн пек кӑтартрӑм. Спортсменсене вӗсене питӗ ҫирӗп пулмалла сывлӑхпа. Чӗри те, ӳпки те, алли-ури те. Спортпа туслӑ пулни ӗҫре те пулӑшать. Ҫавна май пушар хуралӗнче тӑракансем хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерсех пыраҫҫӗ. Ҫынсене инкекрен ҫӑлса хӑварма кирек хӑш вӑхӑтра та хатӗр тӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Вадим Владимиров.